Work. Yuh see it, young straight man, yuh see him? Yeah. See him deh? Young straight man, yuh know? Yeah, video, remember? Steel man. All angles. Young straight man, steel man, Cox man. Yeah. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Well, dem Cox man dem turn yuh inna spy. Get di youth, man. Yuh see. But I want G to know seh, yo, I wonder if yuh know seh a whole heap a work wi haffi do still inna Trench Town here, yuh know. And, yeah, so di race is not for the swift, yuh know, but our Dream Team can endure it. Di teacher, weh seh Dream Team can endure it. Yeah, man. Take on any task, man. Alright then. I know we have some goodies here from same, the man who send the watches. Yeah. Unknown who send the watches. Big up in Unknown. Blessed to the world. Yeah. Blessed love. Guidance, protection. Every time. Bless mi New Year, yuh know, mi general. Yes, Lord bless yuh and keep yuh set space. See yuh. And yuh family. Yeah, man. Give thanks and blessed love in the hand. Yuh see? Blessed love fi di New Year. Keep yuhself safe. Yuh see, mek sure, yuh see, 'cause di COVID out deh fi real. Blessings, just keep yuhself safe. Yeah. Give thanks. I will give thanks. So we give thanks. So yuh done know. Yeah, man, I know. Nuff blessings. Mi deh yah a test out di new camera. Right. Give thanks to Carl and Denise. Yeah. Big up unuh self. Yuh know di camera been put down and gwaan waiting to exhale. Yeah. I will say 2021 winner. Yeah. So we trying di new look. Dream team. One team. Fresh. One team. Dream team. Alright then. So, hold on then. Baja. Yeah. This a your package from Unknown, man who send di watches. Yes, Unknown. Nuff love and respect, man. We glad fi know seh yuh look out fi we. Yeah. Coming into di new year from di old one, it only can get better, yuh know. Yeah. Nuff love and appreciation and go and put in di power fi we. Yeah. Deh a do di work same way. Give thanks. Beautiful, yuh know. Give thanks. Yeah, man, Unknown. So right here, and dem watch have names, yuh know. Angela. So this a Jella. The next one, yeah. Angela from Unknown. Unknown, love and respect and many thanks. Yeah. Love yuhself, straight. Yeah. And there's another watch with name in it, and yuh know this a Remy B, Sexy B. Sexy B, one day, Sexy B. Sexy B, di Remy B. Remy B. Give thanks to di Unknown. What di time now? What time is it? What time now? What time? Time is it? General, just blessings and love, yuh know. Yeah. Protection, guidance. One love, man. Yeah. Dream team. So each time we can just give a two pair same way. Dem seh, where di top about di mouth? Fresh. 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 What, One check. Fresh check. Him. See that as well too, Jella. Yeah, give thanks. Baja. Yeah, bless. Yeah, yeah, yeah. I love talking to people face. Yuh done know, yuh know. Yeah. Mouth happy. Fresh. Fresh. Arm happy. Fresh. Aye. Mouth happy. Fresh. Man, dem seh, and dem seh Coxman love looking, yuh know. Yeah. Dem give him spy glass. Yeah. Binoculars. Yeah. I have Tall P. Tall P. Brother. This look like one a dem camera as well too, yuh know. A keyring camera, like. Unknown. Straight love inna Unknown. Whole heap a love inna Unknown. Yeah. Yeah, man. Whole heap a love. Blessed love. Unknown, Unknown. Big up yuhself, yuh know. Yeah. Yuh know di ting, bro. May di Lord bless yuh and keep yuh, yuh know, Unknown. Yeah. Big up all di church weh a bless up di ting too, yuh know. See deh. Love Base Station. One day. One. One. Love Base Station. And Mr. Marvin Morgan. What is now? This like a likkle digital ting, di keychain, like, look like a iPad. Look like a likkle. Unknown. Blessed love, yuh know. Give thanks, yuh know, 'cause we have a journey to play football, yuh know, so it's a good thing, yeah. Yeah. Big coach, big coach. Carl. Marvin Morgan. Oh, this a Carl. Carl on di head. And this a, and turn all inna photo man. Yeah, Unknown, yuh know a whole heap a picture I go tek, yuh know. Cameraman, man. Yuh see mi a seh? Yeah. Keep it up to date, yuh know. Yuh see mi a seh? Yeah. May di Lord bless yuh and keep yuh. May di Lord mek his face shine upon yuh and be gracious unto yuh, yuh know. Yeah, every time. Keep dis ting safe, yuh see mi a seh? Nuff love, Unknown. Ah, I see Christy, Christy look vex, yuh know. Give mi Christy gift deh. Christy. Christy. Young Dream Team. Dream Team. Christy. Dream Team. Unknown. One. Come on, Christy, stop being so shy, yuh know. Stop move, seh move. Seh thank you. Seh thank you. Yeah, seh Dream Team. Oh. Dream team. One team. Seh team. What mi seh? Seh dream team. Seh dream team. Seh one team. Oh. Christy, Christy, hug up that one now. Yeah, Christy. Now we have the Wow Chef. Wow Chef. Oh, cut up yuhself, yuh know. Yeah, man. Jah Jah. Yeah. Yeah, man, seh watch it. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, bro. Hey, bro. Dream team. One team. Call L Strong. From Unknown. From the US, the man who send the watches. Unknown. Nuff respect, nuff love and nuff honor. Yeah, we appreciate it. Yuh must give this, yuh see it? Yeah. Respect. Right time. Come like it always work pon the right time. Bless. Bless. Work with energy. Oh, Marvin, yuh never get any of this. Fresh. All fresh. Carl. All the fresh. Fresh. Carl. Dem seh fresh. Mouth check. Cox, man, yuh never get none. Mouth check. Fresh. Mouth check. Fresh. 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 Come in, Joe. Yeah, yeah, yeah. Carl, yuh never get. Joe, come in, Joe. Yeah, yeah, yeah. Come on, Makero, come, come, come. Check. Check. From Unknown. Yes. Oh. Liquor. Unknown, the one that sell the watch deh, eh? Yeah. Bless and respect and thanks and Yeah. So this is said liquor, liquor name deh pon it from Unknown, the man who sell the watches. Thank you, Unknown. Many blessings and many love. We have the watch same way, yuh know, see it, yeah? All the time. Yeah. Still a seh the time. Still a seh the time. Light Parks. And the people, man, remember? Yeah. Light Parks. I know for your size. Size, I see. Yes. Unknown, thanks, yuh know, more love, yuh know. Yeah. Happy New Year, same way. Yeah, sure. Eh? Like yuh want some lumber? Yeah, that's lit. Right. Yuh get this, sir? Yeah, I get that. Look when I get. Digital. Yeah. Unknown. So, Ali. What dem here fi yuh, man? Weh Ali deh? SIM card. Oh, that's something fi yuh mommy. Yeah, so. And we have something fi Delgado mommy right here. So yuh know dem beans and dem thing deh can go in the kitchen. So, yeah. So these are some things when flossing, when not flossing the teeth. Want floss? The juice. Floss. Yeah, dem a shave. Yeah, man, me too, bro. Give me two of dem. Give me two of dem. Let me shave. Yeah. Eh? That fi go in the kitchen. Everything. So every man get a toothpaste, right? Alright, so I give thanks to Unknown from the US. Isn't it? Seh every time, yuh know. What time now? What time now? Yeah. Yeah, man, heart of love. Yeah. Yeah, yeah. Respect for the present again. Yeah. Same way. Every time. Yes, yuh know, Unknown. Unknown. Boy, follow. Bad. Man, one bad man. Tell man that this bad Unknown. Yuh seh bad. Man seh this go blend. Blend, blend. Blend it a blend up. Yeah. Yeah. Sure, sure, sure. Don't leave the world, you know. Two young dream team. Miss Dasa. Grandma. Eh? Good afternoon. How you doing? She just a come from out a bathroom, so she cool. Cool. Well cool. Well cool. And Christine sometime-ish. You. Grandma. Mean and just get ties. Two young dream team dem. Yeah, grandma. Tell grandma weh yuh get. Tell grandma weh yuh get. Yuh seh yuh love talk, tek dat out a yuh mouth and tell grandma weh yuh get. Wait. Tell grandma weh yuh get. Hello, tell grandma weh yuh get. It's a go tek off di ganja and go round. Whatever. Yeah. Unknown. Send dem a fear, yuh know? Yeah, Miss Dasa, yeah. Unknown. Send some goodies fi yuh, so. From the US. And put on, 'cause mi know yuh love try on and put on, yuh know? Church things, yuh see? Yeah. Yeah. So, Unknown, big up yuhself again, yuh see? Mm-hmm. Thank you very much. Yeah. Thank you. God bless yuh. A true, mi always hear yuh seh yuh go church and dem like, yeah, yeah, seh him send some church things fi yuh. Yeah. So she look cool. Mm-hmm. Well, cool. How much time yuh wash yuh face? Two time. Well, cool. Yeah, man. Yeah, so man, Unknown, big up yuhself again, yuh know. Yuh see mi a seh, I mean, yuh food basket never empty, yuh know. So, wi a carry di likkle dream team wid wi. See, likkle dream team, Nia. Yuh see mi a seh, hello, Unknown. Yuh get shy now. Yuh get shy. Nia, yuh get shy, Nia. Nia, wi a roll up yuh ganzi. Don't roll up yuh ganzi. And come, Christy. Hello, Unknown. Seh, hello, Unknown. Dem a get used to it. Yeah, eventually dem a get used to it. So, Trisha, sort out mother thing, yuh see mi a seh? Alright, then yuh just stop talk, boy, yuh look so cool. How much time yuh wash yuh face? Mm-mm. Eh? Yuh see it, when mi talk, shuffle off, yuh know. Hey, come here. Christy, come from di pipe. I'm a wash off. Alright, then, yuh, Miss Dasa? Yes, sir. Yuh go look fi yuh friend now, Miss Valerie. Valerie, yuh a go look fi Valerie now. And yeah, fi yuh gift as well, too. Hey, come. Mek Trisha look. There, Miss Valerie. Bring one likkle gift fi yuh. Yeah, from. Give mi di bag. Give mi di bag. Yeah, so this is from Unknown, from the US. Yeah, Unknown A from the US. Send some clothes fi yuh. Yeah? Where? Come on. Yeah, man, seh. Alright. Man, Unknown, man. Whole heap a respect and big up, man, yuh see? Yeah. Yeah, man, Unknown, man, yuh see? Yeah, whole heap a give thanks. So blessings and give thanks, Unknown, from the US. Yeah. So, God bless yuh. Yeah, tell her thanks. Yeah. Yeah, man, it's a him, so big up yuhself. Alright then. Come. Oh, oh, oh. Biggie! Man, big up, yuh know. Yeah, yeah, yeah. More strength. Respect. Yuh know, man, it's the unknown, yuh know? Yuh see? Super truck. Rule a life. Yuh know, magical. That's it. Proper style a get in, yuh know. Whoa! Yeah, man. Whoa! Good job. Yeah, man. Yeah, man. Oh. Yeah, man. Oh, wow. And that is how, and the wormy, wormy. Oh, wow, the three chef dem inna the kitchen today, yuh know. Yuh have the Zagga Zow, the Wow Wow, and the Wormy Bee, Sexy Bee. So yuh have the three chef dem today inna the place. Yeah, man, especially I give dem today, yuh know. A French fry, yuh know, French fry, yuh know seh a French style, the French style, yuh know. The French style dem a get today. Yuh know, look pon a piece yah. The French fry style a piece deh, yuh know. Yeah. French fry, okay. Watch it, look, watch it, watch it pretty. Yeah, man, French fry style, man, yuh know. Yeah. See, deh a France alone, dem go get dem one, dem part look. Yeah, mi like the look. Yeah, man, deh a France get dem look deh, yuh know. So the French fry fish. Yeah, man, I like chicken, yuh know. French fry fish. French fry fish, yeah, man, not chicken. What yuh do deh? Oh. Season him up and put up a flour pon it. Mi know, I tell yuh. Let me see, let me see the. No, I give dem experience over there in the season, yuh know. Look at the spice pon it, yuh know. Look at the spice, so. Yeah, man. Why, one thing we use strain the oil out this way. Say again, brother. Yuh seh we use strain the oil. Strain it? Yeah. The oil, someone seh, yeah, strain up. That, no, man, I can get someone like a spoon and a scraper. Oh, yeah, man. The French fry style, man. Some season up, proper season up with the pepper spice and it. Right. Yeah, man, yeah, man. Certain spice we even want to tell yuh how to do it, so. Yuh nah tell dem. Yeah, man, I look see, mi can't, spice, man, spice, different spice, man. Yeah, see. Yeah, man. Yuh see the chef spice always different, yuh know. Brown, yuh know, eat it with bread. Slice, eat it with chips. Yuh see mi a seh? Fish and chips. Anything yuh can eat it, yuh know. Yeah, man. Is it fish and chips, though? Yeah, man. Yuh can, any way yuh want, watch it. Watch it. Fish and chips. Watch it. Where are you? Where are you? Watch it. Yuh see something deh? No. Yuh have to give a nice, no? No, the strainer thing, and I will put iron strainer. Iron strainer thing, man, yuh put it in the oil and take out the. No, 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 that man. Mi nuh know if it's strainer. No, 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 we never do that. We never do that, man. Yuh see? Yeah, man. It's a good look pon the pasta, keep a boil, yuh know. Pasta boils. Yeah. So, yuh see, what we have on the menu today? Fish? Yeah. We have fish and gungo rice and peas with brown rice. Gungo rice and peas with brown rice. Yeah. Wormy Bee now. So we have Wormy Bee, Sexy Bee inna the kitchen. No joke. Yeah, man, so put in a strength, yuh know, one team, yuh know. Yeah. Wormy Bee, I do some jerk. Man, some jerk today. Yeah, some jerk and some spice up here, we have fry same time. So we have three international chefs today inna the kitchen. So we check out Wormy Bee, Sexy Bee over there inna the kitchen. Check out Wormy Bee. I see the more. The now we fire already. It dry, yuh know. WFC. Yeah, man, WFC, yuh see dem deh? Wow Fried Chicken. Yeah, man, Wow Fried Chicken, WFC, yuh know. Yeah, man. Want some color people at the season, so start cook it in a different color. So this is the Wow Fried Chicken. A Magical have the rice over there, yuh know. Magical have the rice and Wormy have a jerk. Jerk, so, yeah, yeah. And wow. Zaga zaga zao. Zaga zao. Yeah, steam rice, rice deh steam, yuh know. See di, weh mi be over here so. Dark blue. Dark blue. Oh. So, have yuh pon di jerk. Di things a go on inna Ricky. Bird pon fire, dem seh a Carl birthday. Different. Carl Earth Strong. Bird a roast. Yeah. So dem a fry. Wow, fried chicken. Zaga zaga zao. Show mi wah gwaan wid di gungo peas and rice deh. Official. Official. Well official. Official. Well official. No joke, no joke. French fry, jerk. Everything deh, brother. Yuh know it go. I'm not joking. Official. Yeah, man. Official. Marvin gungo peas pot a float over. Gungo peas a float over. Jeez. Answer di rice, man. So, and deal wid di rice, man. Not even a grain nah drop a ground. Not even a grain. Watch how mi deal wid it. Experience. Not even one drop or none. Yuh see? Not even a grain. How strong today? Carl Duran. Yuh know dem rice a steam, dem rice a really steam. Yeah, how dat brown rice? Brown rice, yuh understand? Healthy rice. Yeah. Brown rice have it own smell to it. Yeah, really. So, yes. Steam, never steam it, so it fi look. Jesus Christ, magic. Jesus Christ. Not even one grain a dash weh. Experience. It's a zaga zao. That's how we deal with the thing, man. Man, nothing. And weh mi deh so wid di jerk. Official thing right there. Jerk, jerk. Official. Our space supposed to clean, you know. That's how we deal with it, you know. Official. Work and move and move and make sure. Yeah, yeah, yeah. And boy, boy, a deal wid di WFC over deh, yuh know. Wow, wow, fried chicken. Ah, family, cool, huh? Cool, huh? They are taking the international chef dem, yuh know. People, man, yuh hear mi a shout a while ago. Never hear, man. Mi never hear, man. Mi never hear, man. What up? Yeah, watch wherever from afar and, yuh know. Yeah. Weh mi deh a put in a good work, yuh know. Style, man. Oh, inna Trench Town, man. Official, Palagin Street. Yuh see mi? Third Street. Foundation for never sing. Yeah. All the places. Every day you full. Any random somebody can pass and get a plate of food. Yeah. Anybody. Man. The teacher know him, I say, man. Yeah. All the video up done. Just feeling a go, so it work. Jump straight, man. You see him? Yeah. Young tradesman, no? Steel all angles. Young tradesman, steel man, Cox man. Yeah, so di work set, yuh know. Never stop. Nah stop, yuh know. Journey continue, yuh know. Natisha place, man. Beautiful. All day. Yuh have man like electrician pon di site. Yeah. Memba, yuh know, inch up on di block side, right? Friend in need, right? Right, safe zone. Put a stone up deh so. Yuh nuh have none. Yeah, a stone up deh. Work. Look pon him, mek a piece a work. Yeah. Skill is skill, yuh know. Skillful. Skillful Tall P. Go Tall P asleep, man. Inna di tree. Yeah, sir. Tall P sell da one yah. Hard working Tall P. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Carry Acoustics fully endorsed da YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better